Эй, Турӑ, ҫырлах, ҫырлах, аслӑ Турӑ, эпир пурте санӑн ачисем. Эй, киремет, ҫырлах, ҫырлах. Эй, йӑх-несӗлӗсем, ваттисем, сире паян асӑнатпӑр, пӗчӗк чӳк тӑватпӑр. Чӑваш паттӑрӗсем, чӑваш йӑх-несӗлӗсем, Тинехпи пек паттӑрсем, Явӑш пек паттӑрсем, сире пула эпир ҫак ҫут тӗнчере хамӑр ӗмӗре тӑсатпӑр, сире асӑнатпӑр, сиртен пӳлӗх ыйтатпӑр, ырлӑх-сывлӑх парӑр пире, чӑвашсене, чӑваш халӑхне малалла вӑрӑм кун-ҫул пулӑшса пырӑр пире. Ҫапла пултӑр. Ложите кусочек. Да, да, ну, побольше можете. Кусочек хлеба, яйцо, да. Сыр. Пирӗнпе пӗрлешсе ҫийӗр, ларӑр. Может, вам тоже вот эти кусочки сыра и хлеба положить? Да, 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 этот хлеб, хлеб, яйца не лучше? Этот хлеб, сыр, да, по кусочку на каждый угол. Питӗртен мӑн чӑваш ачи килчӗ, хӑйӗн йӑх-несӗлӗсене шырать. Ӑна та пулӑшса пытӑр.